Jamrock Hall. Presents Mischief Maker, Jamaican movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. In the morning, a bright morning, when I wake up in glory land, I will sing and shout, I will dance about when I see the heavenly land. Oh, in the morning, that bright morning. Is who dat a call mi? Lord of mercies, Errol. Hey, hi Errol, how you doing? Mi alright. Mi deh yah, yuh know, yuh know dat I'm doing some cleaning though. Errol, just relax yuhself now. Oh, yuh a move so boomy. Mi don't tell mi grandparents dem yet and yuh cyaan come over yet because yuh know I have to talk to dem before yuh can come over. Mi understand seh yuh love mi and yuh waan meet mi people dem and all a dat, but listen to mi. Yuh cyaan just come inna mi yard like dat. I don't grow like dat, and my grandparents, yuh know, they are very disciplined people. Just gi mi likkle time pon dat, man. Mi wi get in touch wid yuh back later. I have to talk to grandfather first because yuh know how grandmother stay bad. Mi nuh tell yuh how she stay already. Yuh cyaan just pop up har gate so. Alright, tell yuh what, mi a go talk to grandfather and mek grandfather talk to har fi mi, yuh hear? Mi know seh yuh love mi and yuh waan all a dat. Alright. Mi not even know weh grandfather deh, but mi a go talk to him and get in touch wid yuh, yuh hear? Everything a go work out, man. Mi know seh I'm your wife to be. Alright. Nobody else nah get mi, man. Alright, later. Yeah, man. Mi soon get in touch wid yuh. Just gi mi likkle time pon dat, yuh hear? Alright, mi baby. Love yuh too. Of course mi mean it. I love you. Errol, alright. Later. Bye-bye. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before you, Lord, today. Lord, we are asking you for mercy upon our children, oh God. Father God, in the name of Jesus, we pray for protection and the coverage of your precious blood, your blood that flows from Calvary vein, Jesus. Lord, look on all the things that is happening, Jesus, to the young people dem, mighty God. Help of the helpless, Lord. Abide with them, Jesus. Help of the helpless, Lord. Abide with them, oh God. God, I pray for mercies upon them, oh God. I beg you for direction for them, Lord. Speak to them. Touch them, oh Lord. We beg of you, Lord. We tired, Lord God of Almighty, to hear bad news about our nation, children, mighty God. So therefore, we're asking you, Lord, for a special battalion of angels to encamp it round about these children, oh God. We thank you, Lord, for your deliverance and for your mercies. In Jesus Christ of Nazareth's name, amen and amen. Mighty God of Daniel. My husband, boy, I am so worried about the children of today. Mi wife? Oh, Lord. Mighty God. Yuh see how much accident on the road? Yes, man. It's claiming lots of life, yuh know, mi wife. Yes, and I mean, mighty God, what is wrong with these drivers? Huh? My God, every day they get up and they're driving so reckless. Wife, sometime yuh cannot go about yuh business and on a journey and a path and somebody just run in here, yuh know. Yes, and it's not because you're idling or anything. No. But you know what happened? Most of the time, I tell you, they're on their cell phone while they're driving. Mi wife, not necessary, yuh know. It's not necessary. Sometime the devil just let loose. Oh, I understand what you're saying. Sometime the devil let loose, mi wife. Not sometime, the devil always let loose, but honey, they still have to take responsibility. If you go down right now when yuh look, yuh see most of dem is on their cell phone. Yuh understand? That's true. They can prevent a lot of these accidents, yuh know. That's true, mi wife. Most of the time, I don't know who they texting. When I'm in the bus, they're texting. When I'm in the taxi, who the hell they could be texting so much and they know that they are working? We living seriously, man. We living, my God, I'm so worried. Wife, dem need to buckle up for truth, yuh know. Yes. Dem need to buckle up. And the government try their best, yuh know, because most of the time I notice that the police are on the road. And not only the police, yuh know the one that they're afraid of with the police? Yeah. What dem call dem? The inspector. Oh, Lord of mercy. Yes. And they slow down, and then when they pass dem, they speed up. Look into this, right? Yes. Yuh have a line a traffic, right? And yuh mean fi tell mi seh some a di driver dem a undertake, is not overtake, yuh know. Oh, it's undertake, they call it? Yes. I notice it. I notice it, honey. When the traffic is very long, they undertake. Yes. What if yuh not looking in yuh rear view mirror and come over in the lane weh dem a undertake? Yuh know what happen? But I heard somebody tell me the other day that that's what happened to her when she was in the taxi. Somebody undertake and come around, and they were coming out of the line, and it's God mercy kept her while they didn't meet in the accident and write off. Why? Oh, Lord. We just have to pray for journeying mercy, oh, Lord, when we going on the road. Yes, man. And, yes, pray for coverage. Yes. Yuh see, when yuh go out, mi wife, and come back in, you have to give God thanks and praise. Yuh know how much people leave out, seh dem a go a work and dem nuh come back in? It's true. Dem mash up on the road. Oh, Lord Jesus. Huh? Hey, I'm telling you, man. When we watch the news at night time, mi wife, I'm very scared. I don't want to watch the news, trust me. You know how much family in mourning? Oh, Lord, I'm sorry for them, you see. You know how much family? Oh, God have mercy, man. These drivers need to really slow down now, man, and see what is happening. You understand? And the point is, you know that they are the one that they never died yet. It's always the passengers. Yes. I don't know if they're purposely trying to kill the passengers. Huh. Wife? Oh, Jesus. I'm asking you if you can go for some water for me, please. You need a little drink of water? Yes, mi wife, mi throat kinda dry. All right, my honey. Oh, Jesus, help us, Lord. We just have to pray without ceasing. That's true, my husband. You're so right. You can come, mi granddaughter. Hi, grandfather. What happen to you now? You can sit on the bed. What happen to you now? Grandfather, something a bother mi. What that? Mi nuh know if mi can talk to yuh about it. Go ahead now, mi child. Mi miss mi mother. My God. Mi nuh know why mommy dead so early. Why? Only God alone know, mi child. Only God alone know. Grandfather, mi really waan seh something to yuh, yuh know, but mi nuh know how fi seh it. You want to talk to your grandmother instead? No, grandfather, my grandmother. She gone fi some water to come back. I don't want to talk to her. You know how grandmother stay already, so everything she quarrel over. So what it is? You can talk to me. Grandfather, mi have mi boyfriend and mi woulda want him come look fi wi. So him can get fi meet unu, because all him want, everything him just a seh him waan meet unu and all a dat. So I don't know if it's the right thing, because mi know seh unu never did know seh mi have a boyfriend, but him waan come over and him feel seh mi don't love him because I don't bring him home. So mi a ask yuh if yuh coulda talk to grandmother and if him can come over. Is that okay? Well, you reach the age, you know, you're 21, so I can't stop you, right? So, yes, I would have to talk to your grandmother about that. You understand? Grandfather, deh so the problem deh now, you know. Is deh so the problem deh. You know she already, you know. But you can make him come over. Nothing don't wrong if yuh mek him come over. Grandfather, you cannot make that decision without grandmother. Listen to me. Listen to me. I am the man of this house, right? Okay. And if you're talking to someone, Yes, grandfather. It's the best thing to bring him come and let him meet your grandparents. Right, it's true. You understand? So if we don't pass him, yuh know seh it's a no-no. Okay. Well, all right then. Thank you. And I know you're not a idiot to go pick up somebody weh yuh know seh a go cause problem between you. Right, but I never do that. I try my best, grandfather, to pick up somebody that is decent. So. Because yuh grow very well. Yes, grandfather, and I will see how that work out, 'cause mi know seh sometime yuh tek dem up, yuh know, grandfather, and yuh think seh dem good and dem bad, as well as sometime dem look a way, but they are very nice. That's true. But we just need to give dem a chance fi see if it will work out. That's true, mi child. But I really want him to come over because I'm tired of hiding him, grandfather. So tell me more about this guy. To be honest, him mother and father live overseas and him live by himself. So. So how him manage by himself? He have a job? Him not working right now. Mighty God. Grandfather, him not working now at the time. Him seh him a go get a work and mi should give him some time so him can take care of mi. So how him finance himself? It look like a him mother and father give him money fi take care of the house and pay the bills. So him tell mi seh him a try look work. Mi child, but that nah go sit well with your grandmother. I can tell you that, because yuh know she a go seh him after we wealth. Grandfather. Him know seh yuh have things? No, him don't know. Mi don't have that. So when yuh bring him come a di yard and him see all of this, what yuh think a go happen? What will happen, grandfather? I don't think him deh with anybody fi wealth or him seh him love mi. I don't think him know unu. Grandfather, unu cyaan think that way now. Yuh mean seh when him come and see everything him go and, I don't like those statements. Child, the best thing for you to do, right? Mi a hear yuh, grandfather. You can go and tell him to come and meet us. Okay. You understand? Yes, grandfather. And we will take it from there. Grandfather, I hope you don't tell mama that he's not working, you know. I could never do that, my child. Sorry. I could never do that. All right. Later. So you're going to tell him that he can come? Yeah, yes, grandfather. And you need to take some medicine for that cold. Thank you so much, grandfather. Grandfather, mi a go ask if yuh coulda give mi more $5,000. What you doing with? I wanted to buy some personal stuff, but don't tell grandmother about it. You hear? All right. When you get up, you don't have to give it to me now. But I'm So what you going to do now? Grandfather, I'm going to call him and let him know seh him can come over. All right. You can go ahead. And thanks, yuh hear, grandfather? No problem, mi child. And remember seh, you know, mama stay, you know, certain things you can't say to her, you know. It's between me and I know how to fix your grandmother business, right? Everything will work out smooth. All right. You understand what I'm saying? All right, grandfather. Well, you never disappoint me, you hear? All right. Thank you, grandfather. And make sure seh when you're going on the road, you know, you pray, you know. Yes, grandfather. Because me and your grandmother was here talking about this accident on the road, right? Oh, Jesus. Yes, grandfather. I wouldn't like to hear nothing happen to you. That is true. So pray for journeying mercy. Thank you, grandfather. I really appreciate everything. And I appreciate unu strict and all of that. But I'm really grateful for how unu grow me and all of that discipline and all of that, because, you know, everybody just so loose in such a time as this, you know. That's true. And I'm grateful to be different. Thank you, grandfather. Right, go on, mi child. Yeah, go on and make we meet him, yeah? All right. Yeah. Mi wife! Yes, honey? Yuh tek so long with likkle water, man. I'm coming, I'm coming. Here you go. All right, leave a little bit for me too. I needed that, mi wife. Mi wife? Oh, Lord. Yes, my husband. Your granddaughter just leave here a while ago, yuh know. She come a while ago, right? And she tell mi that she have a problem. What is wrong with her now? She tell mi that she miss her mother. Oh, Lord. I know that she going through a lot, yuh know. She's under a lot of stress. Yeah. But she have us, so if anything is bothering her, she should come to us. Yes. So, and that's what she just did. She come to mi a while ago and she tell mi that she have a likkle boyfriend and Have a little boyfriend? Yeah, and she want him to meet us, so I tell her to go ahead and bring him come, because we have to pass him, right? I don't hear what you were just saying. Could you run that through my ears again? I said our daughter just come and said Yes. she have a little boyfriend, right? So she was here telling me about him, and I said to her, she can go ahead and bring him come so we can pass him. You said to her she can go ahead and bring her man to our house. Yes, so that we can And you said that we are going to pass him? Well, okay. I am glad you make that statement. You said we are going to pass him. Well, yes, we're going to pass him by the wayside. He's not coming to our house. You hear what I said? And I don't understand you make the decision without me. Don't you know that I was just fetching some water for you to drink? You telling me that you tell her to bring her man here? So what? You teaching her to lose respect for us? Lose respect in what way, my wife? She not taking any man here. So as simple as that. How I take you to my father and mother and dem pass you? So what? Well, listen to me. You see how the time is running? I said if you see how the time is running. Well, if you cannot see, you clean your glass and look on the world today. No man is coming to our house. You hear me? Why, my wife? Why? I don't want to see anybody. I just don't trust people anymore. My wife, you're very hard and unfair, you know. You know? I am not listening to what you say. Imagine, we child never did have to tell us that, you know. She didn't have to. Well, listen to me. Since that she's keeping it as a secret, It's not a secret because she come. Tell her to continue keep it there, but her man is not coming here. With him, so we can both meet him. Well, listen. And whether you like it or not, he's going to come here. Well, you are gonna be the one that meeting him, not me. Well, you count me out of it. If he pass, well, he can stay here then. Since you don't want to meet him. Stay where? Right here. You know when you make serious decision without me, you know. You know I will deal with you, you know. You know that we don't live like that because you know that I'm a serious woman. Don't make decision without me. And I'm not into this. And moreover, you know what? The time I'm talking to you, let me go and find something do in the kitchen. But listen to me. Anything happen, count me out of it. You hear what I said? You looking at me? Never again you make any decision without me. You telling her to bring man come to our house? She not. Huh? Only thing the child trying to do, right? She trying to do her best so that we can meet this guy, right? I don't say no. We as the elder can search out the matter between this boy, right? Well, okay. Let me tell you something. I searched the matter and I don't want him here. I'm very sorry, I won't tolerate it, okay? So he's going to come here. What you gonna do then? He's going to come here, well, I won't see him. As simple as that. When he comes, don't tell anybody that I am here. Count me out of it. You see you? You see you? What is wrong with me? You guys deal with it for yourself. Honey, so wah dem a seh? Well, mi talk to grandfather bout it, and grandfather seh mi can mek yuh come. But mi a tell yuh di truth, mi don't know wah grandmother do seh, 'cause grandfather seh him a go talk to her fi mi. So yuh sure seh she a go accept mi? Mi don't know. Yuh nuh know di woman miserable already, my youth. Just relax yuhself now. Wah yuh a worry bout dat fah? Yuh just nuh waan come up deh and no problem, yuh know. No problem nah deh deh, man. No problem nah deh deh. It's mi yuh a come to. And grandfather seh it better mi come home wid yuh dan hide yuh. Cause dem waan fi see who yuh be and what yuh make out of. Yuh understand wah mi a seh? So yuh get di $5,000 weh mi tell yuh fi get from him? My God, mi ask grandfather for it, but mi never get it. But when mi go over deh, mi collect it from him. Honey, but yuh know seh a dat mi waan fi buy likkle food, yuh know, man. Yeah, mi know, but him did a read him Bible. Wah mi fi do? Mek him stop him? Cho, mi cyaan bother wid yuh, yuh know. Mi don't like how yuh a pressure mi, yuh know. Everything yuh a pressure mi fah. Wah yuh mean, pressure yuh inna what way? How yuh mean? Fi beg yuh $5,000 pressure? Yeah, but all di time yuh a ask mi fi money. But yuh know seh nothing nah gwaan fi mi now. Yeah, and yuh always get it. So why yuh a pressure mi over $5,000 fah? Yuh nuh hear mi seh yuh a go get it. Mi ask di man for it and him deh a read him Bible. Wah mi fi do? So wah yuh a rail up so fah? No, because yuh a gwaan like seh yuh waan come style mi over $5,000. Every minute yuh inna argument wid mi over money, my youth. Mi don't like dat. Yuh understand wah mi a seh? Mi done know seh it don't. That's why mi like have my own things, yuh know. Yeah, yuh fi have yuh own thing. That's di reason why yuh nuh fi pressure mi. Cause mi always a give it to yuh. So wah yuh a pressure mi brain fah? Mi seh mi a go collect it. Everything inna di house done and mi a beg a money from yuh. Fi deal wid something inna di house. And mi always deal wid it. Yuh know what? Yuh need to get a work, yuh know, cause yuh a pressure mi brain. Yuh a stress mi out. And mi people dem mi haffi ask fah, yuh nuh know seh mi nah work. It's dem mi haffi ask fah it, so mi haffi wait till dem gi mi. Just mek sure seh everything run smooth when mi go up deh. Mi fi mek sure everything run smooth. Gwaan weh yuh a go. Cause every minute yuh a stress mi bout money. Sit down here so, mi soon come. Mi a go get di $5,000 and come back. So yuh nah mek mi go in deh go meet dem? I said to sit down there. Mi soon come. Don't talk to mi like a child. Because grandmother don't know seh yuh out here. That's di reason why mi just a go tell grandfather seh yuh deh here. So yuh nuh tell mi seh yuh grandfather tell yuh grandmother already? Yes, but I don't know what di outcome of it. Just sit down and wait now. Mi go get di money and come back first. So yuh think yuh can put something more pon it? Yuh know seh mi nah argue wid yuh. Di time mi beg har money a problem. She know seh mi nah work. She know seh nothing nah gwaan fi mi a now. As mi beg har a likkle money a problem. Yo, cyaan bother wid dem type a thing yah, yuh know, man. If a woman seh she love yuh and she see seh yuh down pon yuh face, she nuh suppose to can help out a likkle situation until yuh get a likkle work. So woman yah, yo, if a right choice mi really a mek. Cause if she a show mi dem bad side deh now, what about later on? Tell mi seh fi come meet har grandparents dem. Now mi siddung out yah so mi alone. Yo. Young man. Good morning, ma'am. Tell mi something. What yuh doing in my yard? Huh? What yuh doing here? I'm Petra boyfriend. Petra boyfriend? Nice to meet you. Don't touch me with your dirty hands. I see both of you when you were coming in. She didn't tell you that I don't want anybody here? I'm asking you a question, young man. No, ma'am. She tell mi that I can come and meet you guys. She tell you that I can come. What you come here for? To rip us off? Huh? Because, oh, now I understand. Because you know that we have a little stuff. We have a few penny. No, ma'am. You want to come and steal it? I love your granddaughter, ma'am. You don't look like you love her, you know. A no love and a no true love when I see. And I don't see not even a little noops of love in your eye for her. Well, listen to me. I see that you're total trouble from I look at you. But anyway. Never come up here fi dis disrespect, yuh know. She tell mi seh everything a go run smooth. Young man, I'm not disrespecting you. I'm just telling you as it is. And you know what? The truth always hurts. I'm very sorry about that. I cannot help it. But since as I noticed that you come here to rip us off, I'm begging you in the name of God, don't do it. I'm gonna pay you off. Listen, I don't want to hear anything. This is $100,000. I'm giving it to you, please, in the name of God, to leave my granddaughter for us. You hear me? I don't want you to have anything to do with her. You hear what I said? Here is it. Ma'am, I don't want any money. You want it? Take it. Give me your hand. Ma'am, I don't want any money, ma'am. What you mean by you don't want it? You don't come here to take our wealth from us. No, ma'am. I'm not here for that. I really love your granddaughter. You really love which granddaughter? I don't believe you. Why you giving me money for? I am paying you off so you can leave my granddaughter alone. You understand me? By the way, you working? Yes, ma'am. Where you working? If you tell me any lie, I will know. And that don't look like you're telling me. I work at the airport, ma'am. You don't look like you work at the airport. Airport people look like you? No, just because mi just come from work, ma'am. And look so crawny. I don't like how you look. How your face bush up so if you work at the airport? I never pass down there and see anybody with their face bush up so. Ma'am, from mi come here, yuh a insult mi, yuh know. Mi not insulting you. I'm only telling you that your face need a weed whacker because it's too much bush on it. And listen to me, I am very sorry. I said, take this $100,000. Leave my granddaughter alone. You understand me? I cannot deal with you, young man, when unu dress like this. You So where is your husband? At least Where is my husband? So him can know seh mi deh here. Oh my God. Because she seh him want fi meet mi and you insult mi. My granddaughter fill you in very well about who living in the house. What else did she tell you? Huh? What else did our granddaughter tell you? Let me tell you something, young man. I don't know. My spirit just can't take you. My spirit can't take you. Ma'am, you can just give me a chance, ma'am. I'm giving you a chance by paying you off. You see how you stretch out your hand fi take the money? I said, take it. I was going down by the shop. Just to look at you, I know that you need it. 'Cause you look hungry like white squall tearing off you. Lord have mercy, hungry deh kill you. Listen to me, I said take the money and don't call back my granddaughter. Young man, you hear me? Don't let me see you ever put your two little foot. Ma'am, your phone ringing. My phone is ringing. Oh Lord, I don't want you put your foot ever again. Oh, this person can stay. This person can stay. I'm dealing with your case. Listen to me. I'll call them back later. Take these two legs of yours and go back through the gate and never to return. You hear me? And don't call my granddaughter. And make sure you don't tell him anything. You hear me? And by the way, I'm not bother going anywhere either. Because you is a total disgrace. Look at your face. I'm going in there to her. Grandfather! Yes, mi child, you're back. Oh Lord, yes, I'm back. So where is him? Mi leave him outside, grandfather. Mi couldn't just step inna di house so. No, man, yuh shoulda carry him. Don't it a mi tell yuh seh yuh can go for him? Yes, grandfather, but yuh done know grandmother stay. Mi couldn't just carry him inna di house so, grandfather. Yuh need fi understand, man. Come on, man. So yuh don't pass her on the way? Pass? No. But she seh she gone to the shop. Oh my God. So probably she gone before you guys come back. Yes, before we come. I guess so. Grandfather, a really di $5,000 mi come ask yuh for, yuh know, 'cause guess more. Yuh see when mi a follow him go back, mi want it fi buy di something weh mi tell yuh seh mi want di money fi buy. Okay, mi child. Grandfather, mi a tell yuh seh, him nice to mi, yuh see. Oh, God. That's good. Yes, man. And him tell mi, yuh make it sound like a good guy. Yuh understand? He's very nice, mi a tell yuh. He's loving it to mi and dem something deh. Here's the $5,000. Right, thank you. One, two, three, four, five. Yuh couldn't put a little extra pon it, grandfather? Lord, so yuh this. No, man, this is for offering. I can't give yuh everything, yuh know, mi child. Yuh tell mi that yuh want 5,000, now yuh want a little extra. A little extra one, yuh know, a little $1,000 on it. But anyway, mi glad for it. But I tell grandmother, yuh know, 'cause yuh know seh if she ever know, yuh know what she will deal with mi case and dem something deh. Grandfather, mi all afraid. Yuh did get a chance fi tell her seh him a come? No, I didn't get a chance, yuh know, because she come in and said she going to the shop, so I let her gwaan and wait till yuh come, we just sort out this matter. Lord Jesus, grandfather, that nuh sound right to mi right now. So why, yuh want him fi stay till grandmother come and grandmother never expect him? So how him a go meet her? How we a go get this, how we a go get past this bridge? Tell mi. How we a go get past it, grandfather? That's the reason why I come and tell yuh behind her back. So yuh coulda fix her up and make she know and all a dem something deh so she will accept him. 'Cause yuh done know how she picky and dem something deh. Yeah, I understand, but we are all one family, so we can just come together. You tell her what is what, I'm here, and I will back you up. Yuh understand? Yuh can back mi up, grandfather, 'cause yuh done know seh she cyaan tame mi, nuh. Yuh know seh she cyaan tame mi. Nuh worry about dat, man. Nuh worry about dat, right? Alright. I tell yuh to carry di young man so I can meet him and we can deh and hold a discussion until yuh grandmother come back from di shop. Oh, okay. Yuh understand? Alright, grandfather. Yuh leave di poor young man out there. How yuh expect dat look? For him alone to out there. So mi never explain to him already and tell him about grandmother? Yeah, but it cyaan look good, mi child. Yuh cyaan bring somebody and yuh leave dem outside. That is true, grandfather, but yuh haffi understand seh grandmother, she's something else. Yuh know dat? Understand, but come on, man. Alright. Go and tell him seh him can come inside. Alright, grandfather. Yuh just need to understand seh grandmother is a hot cup of chocolate. Listen to mi, mi child. Yuh done know seh she cyaan tame. Just go and go tell him seh to come inside. Alright, grandfather. Jesus. Sure. A weh Errol gone? Some a di time seh him nuh fi leave from yah so. So. I hope him nuh gone fast inna di yard, yuh know. Fi mek mi grandmother see him. Cho. Errol! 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 Watch yuh see him a go down. Errol! Stop! Where you going? I'm waiting on Petra fiancé, right? So I cyaan just rush out like that. Yeah. I know it's urgent matter, but I have urgent matter here also. Alright. I'll link yuh soon, man. Don't worry yuhself, man. Okay, okay. Honey, hurry up and come off the phone. Yes, Bredda White, he want mi to help him build something in the yard. You're not going anywhere today. I don't think today it will be possible. What happen? Yuh come from di shop already? I don't go to any shop. I didn't reach there. I didn't get a chance to reach there. So What is, yuh see Petra and her fiancé? If I see Petra and her fiancé, so, oh, you know about it. Yes, Petra come and tell mi, and I tell her to go ahead and bring him come. Go ahead and bring who come here? Her fiancé. Her fiancé. So you behind my back with Petra. Tell her to carry her man come here at the house, and none of you say anything to me. You just go ahead with it? My wife. Okay. My wife, remember that I am the man of this house. Yes, you are the man of the house, and I am the woman of, I am the woman of this house. You are the man of this, you are the man of this house, and I am the woman in this house. Now you can talk. What I am saying, my wife, I am the man of this house, right? And I am the woman of this house. And I give Petra a directive to do. Directive order to do where? I don't need your opinion or permission for mi to tell him to come here, right? I tell yuh before yuh leave out, yuh know, seh I'm going to tell her to bring him come here, whether yuh like it or not. You did not tell me anything. Recall in your brain. I don't need to recall anything. And let me tell you something. Did you get a chance to see the kind of man that Petra take to our house? No, she just leave out, seh she gonna, I tell her to go for him. Okay, let me inform you of what I see. By the looks of that man, he just escaped from GP and he is wanted by the police because it seems as if he was in there very long time, so they didn't give him any chance to cut his hair or trim his face. I saw the man, you know, and when I saw him, I was so scared. I was shocked. But you come in very bold. You don't look like somebody that is shocked. I was shocked at the timing. And if I tell you, don't even allow me to finish my conversation. Let me finish my conversation, my husband. Because if you don't let me speak my mind, it won't end very well between me and you. So listen to me keenly. When I go out there, I saw this man full of bush. sitting in a good chair outside on our lawn. Errol! Errol! Wah happen, man? Yuh nuh hear mi seh fi stop? Yo. Wah yuh a gwaan so fah? Wah yuh mean by wah mi a gwaan so? Mi nuh see yuh grandmother a while ago and she come disrespect mi? Wah my grandmother disrespect yuh and seh? All a gi mi $100,000 a tell mi seh mi must leave yuh alone. Fi mi grandmother gi yuh 100,000? Wah yuh mean? Seh wah? Seh mi must, she a pay mi and fi lef yuh. Oh my God. All a come insult mi bout mi face need weed whacker and mi nuh work a no airport nor nothing. Yo, don't tek it fi a joke, yuh know. A nuh laugh mi a laugh. A big insult dat, yuh know, man. A big old disgrace dat one. A nuh laugh mi a laugh. Wah yuh mean, seh wah yuh a do? Yo, mi nuh want yuh a laugh, laugh off a dem ting yah, yuh know. Look here, man. Oh God, man. A nuh laugh mi, but after mi never hear nobody talk dem something deh. What kind of All a come a talk bout mi mouth white like mi a dead fi hungry. Yuh tell mi seh everything a go run smooth. Yuh understand wah mi a seh? Mi tell yuh seh mi talk to mi grandfather. Mi talk to mi grandfather and mi beg mi grandfather talk to her. When mi go in deh a while ago fi di money, yuh nuh know seh mi grandfather seh him never get fi talk to her because she seh she a go a shop. Right, yuh know, mi nuh feel like seh mi and yuh fi deh, yuh know. Mi a tell yuh honest truth, yuh know. Wah mek? Cause if she a insult mi so already, when time mi get in wid yuh, no worse a sitten dat. Jesus Christ, then a wah kinda dirty word dem deh she a tell yuh? No man, she out order, but when yuh see mi a laugh, a nuh because mi a laugh bout seh she diss yuh, and mi glad seh she diss yuh. A weh she get dem old word deh from bout yuh want weed whacker fi cut yuh face? I see him, I ask him, "Why are you sitting here? Because I know you did not give a man permission, neither do I, 'cause you would have tell me." I tell Petra. Well, okay. For this guy, so I can meet him. Well, you didn't know that it was a criminal, but I am informing you. Who give you the right to call Petra fiancé a criminal? You know if it's Petra husband? Is her husband to be. You don't know. Let me tell you. By the rate of it, the way she behaving, I can see that they're going to get married. Okay, well, all right. They are gonna get married because, as I see clearly, that your glass ain't working because you're blind, Bartemius. But that's fine. I can see very well through my glass. I said I see the man sit down up there, and I was shocked when I saw the bush up man up there. But what I am saying, you always shock. You is a person that always shock. You understand? Me, Madam Josiah is always shocked for what? From I tell you that Petra gonna bring her boyfriend here is a problem. So I know only thing you're worrying about is gonna creep his our wealth, you know. That's all, you know. You understand? So I know that you wouldn't like that guy. Oh my God, that wasn't even in my thoughts. That's in your thought, man. As you bring it up that I was going to think that way, might as well we both think that way, because I am not going to think that way. That wasn't in my mind, oh, not even for a minute. But anyway. I know the woman you. That is what you said, but that's fine with me because you never say anything good about me. But as I was saying, I was passing this man full of bush and I said, "I don't think you're at the right place." He said, "Yes." He's waiting on Petra. I said, "Petra could never." And anyway, I sit and I said to him, "Well, all right, young man, give me the chair, let me sit in, 'cause I'm an old woman, and let us reason together. It's the first time meeting you." And he said to me very clearly, when I look on the man, white squall nyamming off him lip, and he almost, the white squall nearly choke him. But anyway, that's not what I'm trying to get at. He let me sit down very well. And the man stand up over me and said, I said to him, "I'm going to the shop." And he said, "You're going to the shop to buy what?" I said, "I just want to go to the shop to buy a cow's milk and a hunk of butter." He said to me, "Give me every cent you have." I said, "What?" I was so shocked. I said, "By the look of you, I expect that from you." And he says, "You expect that?" I said, "Yes." And I said to him, he said, I said, "Give me every cash." And I cried out, "Lord of mercy!" But I wasn't there, I didn't hear any cried out. You didn't hear my voice? No. I don't like that at all. My God. So what you said? He take away your money? Every cent. I have $200,000. Let's go here to Petra and that guy. We don't need to go anywhere. I'm talking to you. I didn't finish the conversation, sir. I said, well, by the time I am to give him the purse, he run away. No, man, dem deh a big old disrespect. No, no, mi nuh believe seh dem ting deh a Christian behavior. A nuh Christian behavior and something. So weh money deh weh yuh get? See mi get di money and so. Lord God, yuh cyaan stop behaving like dat over money. Yuh just behave so crave, crave now over. See, sit mi a man, yuh too disgusting. Yuh not even glad seh yuh see mi and then something deh yuh deh talk bout money, money, money. Seh unu put 2 grand pon dis. Yuh know, I don't even have di right word fi. Weh mi fi get it from? Weh mi fi get it from? Weh mi fi get it from? Mi a work? Dead 5,000, mi beg yuh, dead 5,000. Yes! Mi seh mi a work. Mi a work. Mi a work. Weh yuh come a come, listen mi. A create yuh come fi create money. A create yuh come fi come create money from mi. Yuh nuh create money. Yuh, who is yuh? Yuh is a extortionist? Mi a ask yuh something. Yuh a extortionist? Is mi yuh want or is di money yuh want? Tell mi from now so mi can go on mi way. Mi never want yuh, mi nuh lef yuh long time. Yuh don't look like yuh want mi. Yuh don't look like yuh want mi. No, this is not want behavior. This a nuh want behavior, my youth. Mi don't like how yuh a treat mi. No, mi nah gwaan like yuh a treat mi good. Yuh a run mi down fi money. Yuh don't even glad seh yuh see mi, yuh a ask mi if mi get di money. Now yuh a come talk if mi put 2 grand pon it. My youth, weh yuh really want? Yuh extortionist? Who is yuh? Eh? So, who is yuh? Well, let mi ask yuh a question, right? Weh dis a go go now? Yuh grandmother insult mi. Alright. So weh mi a go do? Where it's gonna go? Yeah, weh it a go lead? Give mi back di money and gwaan then. Give mi di money and go along weh yuh a go. Mi a ask a question. Yuh asking mi a question? Mi a go back go meet yuh grandfather or weh a go happen? Oh, a dat yuh a talk bout. Yuh have sense. A dat yuh a talk bout. Well, yuh shoulda mek it more clearer because mi don't like yuh statement. Mi don't like yuh statement. When time mi a give yuh money, yuh notice seh when time yuh a give mi one likkle $5,000, yuh notice how yuh a hype up yuhself, and when my mother and father send money come give mi, mi give yuh more than even this. So what? And yuh give mi one likkle dead $5,000 and yuh think a world yuh a give mi? So what? Mi dash dis back fi yuh, man. Dash it pon who? So what? Mi dash dis back fi yuh, man. Nuh bother come gwaan like seh yuh waan come style mi. It's man fi man woman, yuh hear mi? It's man fi man woman. Dash it back pon mi now. Yuh hungry, hungry a kill yuh. So what? So, yeah, so yuh a go dash it back pon mi? Yuh know seh a month end mi collect money. Yuh know dat. Yuh used to money? Oh, yuh mean if yuh used to money? It's a chump change so weh mi get a month time. Extortionist. Oh, yuh know seh a chump change. It's a chump change. 5 grand a money. So, and a food yuh a go buy wid fi nyam. This time mi buy 3 pound a rice and pound a chicken back. This a done. Shame a yuhself. This can't buy chicken, yuh know. Well, since as a chicken back mi haffi go buy wid dis, yuh know. Yeah. Yuh not even ashamed a yuhself, extortionist. A dat mi a go call yuh. Because yuh know di reason why mi a go seh dat? Mi nuh care, a dat mi a seh. Because yuh know what? Listen, mi nuh inna argument right so wid yuh. Weh wi a go do? Mi a go home, mi a go a mi yard, or wi a go back up deh? Wi going back up there, but mek mi tell yuh something right now. Mi just a clear di air right now. Mi see weh yuh up to inna dis relationship. Weh mi up to? It look like yuh come yah so fi creep. But let mi tell yuh something. Yuh better mek mi know from now if a dat yuh really up to. 'Cause every minute yuh see mi, yuh want money. Yuh have nothing fi mi creep? True yuh grandmother have one likkle chump change inna her account and one likkle house. A dat yuh seh mi a creep? Yeah, yeah, yuh ready. Mi live somewhere. Yuh live somewhere, but yuh live inna two-story house. Dat nuh seh. Yuh live inna upgraded two-story house. Dat nuh seh mi live somewhere rain nah wet, moon it a fall. Where? Dat deh shack deh weh yuh carry mi go. Don't worry about dat, man. Dat shack weh yuh carry mi go. Mi sleep comfortable more than unu right now. Sleep comfortable more than who? Tell mi weh yuh up. Wi a go up or mi a go a mi yard? Tell mi weh mi up to. Listen to mi. Know how yuh a talk to mi as from today. 'Cause if mi go up deh and yuh grandmother gwaan away, mi a go diss her dis time, yuh know. Diss what? Oh. Yuh a pass yuh mess. Diss what, yuh idiot? A she have di money. Yuh idiot? Diss what? A nuh do don't pay her no mind. Yuh hear weh mi seh? Just mek dis be di first and di last, yuh know. Yuh behave so when mi ask yuh fi yuh money, yuh know. When mi ask yuh fi money, all yuh do, yuh find it anyway yuh fi get it, yuh know. Mek dat be di first and di last yuh a come hype up yuhself pon mi, yuh know. Weh yuh a go do bout it? Mi done talk to yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh done talk to mi. Weh yuh a go do bout it if mi don't give yuh nothing? Yuh hear weh mi a seh, though? A so be di case, mek mi go a mi yard, yuh know. Galang, a dat yuh fi do. A down deh so yuh yard deh. Weh yuh nuh galang? Galang nuh. Yuh know seh yuh cyaan do without mi, so yuh just shut up yuh mouth, yuh know, and don't talk hype. What you are trying to make clear to me? Normally, if somebody rob you, he already robbed me and run away because he don't want me to see his face good. But I already see his face because I catch him out there sitting on our chair. And that upset me completely. Okay then. Let us go out there to Petra, because if this guy really rob you, it's a no-no for me. It's a no-no, my husband. It's a no-no. You go ahead. I will stay here. You have to come with me. I don't want to come. I feel like staying in the house. This is where I feel safe. I'm gonna get Petra and this guy, and he have to come here and return the money. No problem. I will stay here by myself. family. Imagine I want somebody to dress like a gentleman, like he's going to church, and yuh want this criminal dressed in rags come and sit in our chair and bout is Petra fiancé? Well, if I have to tell a little lie for him to leave, I will do that because I want the best for all of us. And I don't think anything is wrong with that. Right on time, Petra. Young man, why yuh thief mi wife $100,000? A wah grandfather deh talk? Watch yah. A wah yuh a talk bout, grandfather? No, sir. A lie she a tell pon mi. How mi fi try fi tek weh $100,000 from her? A lie she a tell. A she come out here and a bribe mi wid $100,000, a tell mi seh mi must leave her granddaughter alone. She too out a order. She all a come a tell mi bout seh mi face need a weed whacker and mi look like criminal. Oh my God. All a dem insult dem mi siddung yah so and all a tek, yuh know. When mi shouldn't even all a tek dem insult deh, yuh know. Dem a disrespect. And mi nah tolerate dem sitten deh, yuh know. Mi don't tolerate dem sitten deh. Him know nothing bout him. Him know nothing bout him. What yuh really saying? Yuh didn't thief mi wife money? Mighty God! No, sir. Mi have respect fi her same way. Cause yuh granddaughter tell mi seh mi must come and meet unu because yuh send fi mi. And as mi come inna di yard, mi just see she come from round di flowers round there so, and mi did even kinda scared because mi a seh, oh, she just come up pon mi so and a come a talk bout seh who gi mi permission fi siddung pon all di chair, all a dem something deh she a seh. She nuh even, and then mi a try fi explain and a tell her seh mi a Petra boyfriend, and she a talk bout which boyfriend, which boyfriend, mi could never be Petra boyfriend and mi look so. She too out a order, and mi know, yuh too know seh a so she tan. Mi and yuh know seh a so she tan, grandfather. So, mi nuh like dem sitten deh, yuh know. Disrespect mi man. Come and let us go inside and sort out this matter. Sir, mi a tell yuh honest truth, yuh know. Mi nuh even feel like fi go inside go meet her because di first impression weh she gi mi, mi see seh she nuh really like mi. So it kinda turn mi off. Cause mi a tell all yuh granddaughter down di road seh a better wi just break up because Break up wah? She just change mi mind wid everything. No, it nah work. It not going to work, grandfather. Grandfather, yuh see dem sitten deh? Yuh see dem something deh? Yuh see how grandmother stay? Yuh know seh she stay bad, yuh know. Yuh need fi go in deh go deal wid her. Yuh nah go nowhere, yuh know. Wi a go in deh go confront her. Simple as that. Oh. Come with me, Petra. Let him come and let us go inside and sort it out. My husband, him nuh easy at all, yuh know. Imagine I seh something to him, him tek up himself, run gone out a door, bout him gone confront di young man. That is totally nonsense. Why him never listen to mi? Huh? Him think that I'm telling a lie? But, bwoy, I think him do di right thing, yuh know. Why mi woulda tell dem di lie deh? How dem deh lie deh just click inna mi head so quick? My God, yuh know that I did di wrong thing, yuh know, come to think of it, yuh know. Imagine di young man come and sit down, and nothing is wrong with him, it's just that he look like a little criminal. It doesn't simply mean that something is wrong with him, he's really a criminal. My God, what is wrong with me? I can't just look at people and judge them like that. Worse, I say that I'm a child of God. God would never love that at all. 'Cause imagine if Jeremiah mother did look at me and seh mi look like dem old criminal. I would never feel good about it. I would never feel good, and I will trace her off too. Oh God, and di young man seh nothing. Him sit down there and look so innocent. My God, yuh know that we should give people a chance, yuh know. Because I remember when mi and Jeremiah met, and people never like wi at all, yuh know, but we love each other. And I remember when him tek mi to him mother. Hey, Alice. Oh God, she tek mi wid a open arms. She mek mi feel so good. And di two a wi did look so pop down, yuh know. Oh my God, I remember those days. Hungry did a kill wi. And Lord have mercy, mi deh tell yuh. I remember she used to come down, yuh know, and carry likkle food come give mi and Jeremiah. And she never look pon mi no way, and she never deh whisper behind mi back. So what come over mi fi judge di likkle young bwoy? Eh? I should never do dat. And, oh Jesus, even di money I give to di young man, and di young man don't tek it. Oh Lord Jesus, have mercy upon me. Petra, just stay right here. I'll call you guys in a minute. Just stay right here for me. Jeremiah. Mi wife? Yes, honey. Oh, God. Oh, yuh mean fi tell mi dat yuh tell such a big lie? Huh? I don't know what come over mi, to be honest, yuh know. I go out there and I see di young man. I feel so bad. That's why I'm thumping up myself right now. I go out there and I see di young man, and just because him face bushy, I seh dat him look like a criminal, and I don't know. Wife, that's not the way to go about it, yuh know. You cannot judge people at the first sight. Yuh understand? I hear what yuh saying, mi husband. Yuh nuh hear mi seh mi deh yah deh beat up miself? But I feel kinda good to come in here because I was out there in such a anger when the young man tell me that he didn't steal any money from you. And you try to bribe him $100,000, my wife? To be honest, Jeremiah, I did. I did. And I'm glad you acknowledge it. I am sorry. You understand? And I don't want dem to see dem because I feel so ashamed of myself. And I'm going to tell you the truth. You know, when I go out there, I see the young man sitting down there. Him never look so up, you know? Yes, my wife, but remember seh it's a hard time now, you know, my wife. That is what I understand. You understand? And it doesn't mean that because people look like criminals, they are criminals. Yes, because I talk to the young man and the young man behave so calm and so nice. You understand? And my husband. And he seh he not even answer you none at all, you know. It's true, my husband. And you know what I look into when I was here? I said if it was other young people, you know, they would have boxed me down inna mi yard, you know. So what to stop them? Oh my God. Huh? I don't know, the spirit of lie this deh follow me. I have to go on some heavy fasting and prayer, you know. You need to. Mi can't tell dem a lie and mi a out somebody fi deh set example bout mi husband. And remember, we are in the last days, you know, my wife. Yes, time is. And you could just tell a lie there and your life just snap out so, you know. And hell mi, hell mi deh going. Hell mi deh go, man. Jesus Christ. So you have to fix up your jewels now. I have to stop this lying, but you know what I believe? You remember a part in the Bible said the righteous shall be righteous still, the filthy shall be filthy still, and the holy shall be holy still. It's because lie weh inna mi heart mek the lie ripe up pon mi, you know. Well, but listen to me, I have to get rid of it immediately. Immediately, I promise not to tell not even a ounce of lie again. You hear what I said? And I want you to help me pray because I don't feel comfortable with myself. I can't be living like that, just going around and flashing mi mouth, telling bare lie. You need to put a bridle on it, my wife. Oh, Lord God, and that's what the Bible says, you know, we must bridle we tongue when we are Christian. Mighty God of Daniel. So I'm gonna call in Petra. You guys can come in now. Right? Yes, grandfather? Yes, Petra. Me and your grandmother was here talking about the situation, right? And she said that she tell a lie. You understand? Mi very lie and mi sorry. So you can apologize to the young man. I am so sorry, young man. I don't know you, and I judge you wrongfully because, not because you look like that, I'm going to say you're a criminal. I'm very sorry, and I hope you find it in your heart to forgive me. You hear? And I'm sorry about telling you that your face need a weed whacker. I don't know how that fly out of my mouth. I'm very sorry. I am disappointed with even myself. You hear me, young man? Apology accepted, mommy. A just seh devil work, man. I forgive you, man. Thank you very much. Thank you very much. I appreciate you forgiving me and my husband. Yes, and we really very sorry di way how we go about it. Yuh understand? Because yes, yes. I should be there also to welcome yuh, but my wife go ahead and do her own thing just because of di devil. Yuh understand? You don't have to say that, because you don't have to say that. Remember, yuh said I should correct yuh, yuh know. Yes, so but I said you don't have to. Anger also. Right? So, young man, let Petra show yuh around. Yuh understand? Mi and mi wife will just be here discussing a little thing. Later on, we come and meet yuh better. Okay? Okay, grandfather. Mi a go just show him round di yard and show him di animal dem. So, if yuh want wi, yuh know weh fi find wi. Yeah, man, I really appreciate it. Grandmother, thank you, yuh hear? All right. All right, sir. So yuh see what I'm telling yuh? Yuh need to get rid of that anger also, mi wife. I don't seh no, but yuh never have to bring up back that I go out there before and do whatever. Yes, why yuh bring up that? I'm just doing a little thing to listen, mi wife. Yuh doing a little thing and yuh have to bring up that, and we already apologize and try to put away the hurt and yuh digging it up. Yuh just said to mi, yuh know, mi wife, yuh want to change, yuh know. And I'm trying to help yuh and hear how yuh flaring up. I'm not flaring up, my husband. I'm just correcting you as well, 'cause you're behaving as if you're perfect. I have to correct you because you will go overboard as well. So this is grandfather farm, and let me show you something. This is my cane that I plant. You see, it look nice. Yuh plant that? Yes. It all want more round too, yuh know. Really? But yuh see, it a grow and it look good. Yuh nuh see it have cane pon it when yuh can eat it. All di plant tree shoot. Yeah, grandfather planting, brother. Babes, eh? I want apologize, yuh know. Apologize for what? Mi a gi yuh back di $5,000. Weh yuh a gi mi back di $5,000 for? Yuh nuh want something fi eat? Yeah, but di way mi go about it and tek it from yuh, mi wrong, because mi all a disrespect yuh and a tell yuh bout put on more pon it, yuh know, babes. And yuh grandmother touch mi heart a while ago, because if she can acknowledge seh she wrong fi come out yah and disrespect mi, mi suppose to can do di same thing. A better yuh tek di money and go a grocery shop and buy something. Yuh really a apologize after yuh nuh normally do that? Sorry, man. Sorry fi dat. Oh yeah, watch yah. After yuh nuh normally do this, yuh nuh always a rough mi up. Listen mi, babes, yuh haffi start from somewhere, yuh know. Yuh understand mi a seh? Mi love dat. Mi love how yuh hug mi up and mek mi feel good. Because yuh nuh normally do dem something, yuh always a rough mi up bout yuh want money. Yuh haffi change. And yuh understand? Because yuh grandmother can change, so why mi cyaan change? That is true. And we can't behave so bad every day and don't try to change and hurting people. Worse, hurting people weh we love. Yeah, di way mi go about it, mi wrong. But can you imagine? Grandmother, she, yuh nuh know she tan, yuh know. And she deh apologize to yuh and seh she sorry and seh she tell lie. Yeah. My God. Mi see seh she really want fi change. Yeah. She melt my heart too. I'm going outside, right? Yes, my husband. And you need to come also, because we need to sit down with Petra and di young man, that him can feel welcome in di yard. Yuh understand? That is true. Because we get off on di wrong foot, so let us go and make everything right. All right, my husband, I'll do that with you. Oh. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. With di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. and losing soul. No repentance in the grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord.